ntwa mwereste agantebi kuruga igana onye bantu kwanza agateibuka abanyene bakompasta Meru onye mugocha gusia matanga mubasa goteba ni acid anywete mutebe na accident yanyorete na kera tuika kali tutaranya guchisoba lisafu abutugitege birigeta oni stina ende bagatoe condition iko kuika ka mundu tayo muko gambanere muko boli gumutebe na accident kebiriga iga bari gonde igisikanduru gwachirio osoke abasibati bari chinga bemenye tiskabu na bangi go baragusari umututu tetobere nyumba emiti enyisita obongo bwa obotratrisa after mayo chokomanyikyo ikyo gokora Ameriga matanga nari nachite kumanya ingi bari go BF bakatuma kwanza umuise ko okumubwatiria gatatu agachaga ndebi ukijua Samu wako wetu ngamubuli aje eti Sam alikuja na mama so usi baba Samu wako akuwa wetu mungi na mathina kanga kiresi agandengi satinere twaligiri iso yakoreki yabulire lorango change chikwabo goliti gusona kwabwatira nitinga mbuli mama erumu yetere tofauti neye tofauti rumu yabo nanya gutacha rumu yabo kisa injengendo wante bingo mwana yo moke boni ga go boli ngai tatu mwabali kontandre tukibe akukumboli osonde imwa kresi mu gose muira statu mwabali mancho moligererio gusi voice nande ne tukolinde nko baletera mugano kurwa sebinyore biga bito bya gusi byamana wose bali bonse bagendere go subscribe by the way nande naba dating aki abantu abange karongoligerera analytics cyane ngonyaranga bande mu kuligerera story mutari go subscribe ande buna murabaya inchena ino ntoko bwatana to subscribe at least togendare zaidi insa entogereke mwamuga kirigete subscribe na lyo karongolete story kwanyore notification at least kwa mbwati. That is the one way you want support inche nali amangana akaba maronge kabisa. Itukolera ronde chinsemo chia Kiumbu Ward ekenyoroge kurukuri omweli maasinde lyo mweli village igotoka me ya Kiumbu Ward nyali bali chache ime county ya Kisii. Omugano ndetaga umuswati nalema muna toberto okore megana yiga nero kaligererie namba nera gake siminga gaki na inche motago cha monkonye gosini nyoro bokonye. Muswati oyigani gagota nga nyomire chinsemo cha Nyamira County. Ali Nyamira kera nyomire era numugako bakaenda chinsemo cha Meru gukikora egasi. Meru wa mugako na chiete akabaga go threat kirenga kinganko ingentale singicho bugima bwakongire ko ingentale ngo nywale sumu ngo korariki agate mtibu nago eresanga pakange gatano. Wono emambye monabogete agate anko endali egasi. Muswati rende kawaida era kanya gukora chigasi cha nyomba atanga yaya rende mugako sokire. Ali mwana ko myaka ko yaya tato yole skoiga nande nchira kugaragara tali buya so ha ko myaka kanyaranga mugakoli niga akosoka ibintu kurwa somona bakamumyo kinyagitali kumbe onyure acid onyure acid mwako iga na berete kinyagitali ali abagikaga sityo bugima bwaye grasio bugima bwaye oyongwa kirale simiso baba terende ngaki mugakoli mwako no korereki osirire isega kuru Nyamira guchia Meru agaika Meru agachange story guchisoba akapata inga batebenka accident yanyora imagine agachange story yani bono tali acid yanyu agachange story guchikanga umugako yokorere onyondro mubasiko nibwe para ekagashiro bimo nanda agatreti mukungu yiganga totebe kikiaba I maintaining an accident umugako oganyora tali esumu wanyu go tali acid yanyu just imagine ebinyorona babire yatosema tanyoro mugano ya senchera yo boikiranu kera mangana taliane amangana ni galema aiga indange na lyo mweli SDA by the way lyo mweli SDA teliare na sinde ne kamera ne nabeko baroki ege tunukeli nyinge terere lakini eti gatosiyo maiga tanyoro mugano iga senchera yo boikiranu elito igwe umugano yo nchira kiore nande nata gitobo konyi senje nabwata abana babere abanyaruka inso bali bono iranire sobo ngakia ko basomi naburanya nga mama konyira senchira ya mugosende cyankuru ko brand Mark Knight
tiga tusome iga tuigu mugano ya sinchera gwikira Mwancho muri geribuna naira ko tebiri tangani gonde chinsemo chia Kiumbu mae kenyorongere kurukuri omweli aguno onde imenya libali chache constituency Kisii County aiga na nago tebinga na ikira somo chyo somo sbatyo iga aturangiri gocha uyu watu mugano no tolema na ro yo tigate marita tucha kumugana so enjere wikira ngakigurugo jodikero bobina iga ngayibone kar muntu gote yumuntu ngayitura iyo mweli nga umuntu ko rubono no gosenke Kiumbu Nairobi wapi nga yago ikabaka ikira Kiumbu ali ne pikipiki go tali omweli kanisa biona karibu sana se the Gusii Voice na ndebo igobona gwate tyo mugano go batanga ya tokobungesa bali puto kibaka iga tumanye asinchira yo bwikirano igabono nga yure ganse ino buogo totebyango mugano go bono at least tokomanye tumanye ningo nga yuruete igasi gwate beti nyamira skwa nyomera no ago senga at least abantu banyale kumanya history ganse ito no nyiboire na sogete nyamira kebirigo twamete meru no mugakone igikira akanyagonde ingwe wari stress na baibuli kuruka engake amegekira akabwata akanywe eliyoga akanywera njira agacha nyumba tukamuira nyagitari kera aikanya gitari tabeti matuko mangi agakora matuka tagasira lakini kurumaga ngonya batena enga baibuli bae kulingana binale go BF bandai mutigane twamuna rine bitisho byae nde turanda ngora mwaka ki kwanyome tu no mungwano ye ngai mumira nite no mungwano tumira metenere nakuru eli nakuru ga skwale okora gose na menyete bwe sister yane ngakimwegete meru na ole gokora super off akawe transfer karatina akaruka tina kenda meru igo meru mwa na mwamete for engakientambe how many years mwamete nere 9 years meru igenyu mo kwa mete no mungwano gani myaka irenga koru 2014 mutinyu kabere paka 20 what 2021 nakimwa biri mo komenya no mugako iga ase myaka yonspi obwanchane bwino ngakimwa renge na gwakanirite chiombe ngaki matuka abana balinga mu bwate nere wika paka wosira kwae abana mbabere mbia twamenya tegekera utakire kwagacha kakanya kubuli abaibuli ngayara agacha abaibuli bamutebi ali kichibesa guru buli magache nainzi mbagi ngomuboli nkiako gara abaibuli bako koteyo guru buli mwagache kubwate sinu bakora koso kubeke nyumba andai manganali saba tingo karaki tingo nyara tigane akabaiga akaba kanya gutwara stress ngomuboli antei na tete manganali katoko nyara jenga ikalende ngabwatoka paka mna konya twanyorira abana babere ngarongere guchinji kabisa ngote ibaibuli mbali gushughulika emiake igakoro 2014 mpaka 2021 ngwachita so lakini sobo isabu ntu achito mbabwa to buli mukebirigo akebirigo no twale kogenda twakora matuko make tuira na meru a relationship yaye na baibuli bae naye na baibuli bae ngakiyarenge at this time mwagachirika ngembe mbia renge bono jenale korora bobe bonde but neli mbalenge so close na isira kininginera mbia baingenere nkwa igetoka twara suspicion nga enchire yakunya gotebinga tokunyara ku understand manganale seito nyatigae nkwa kaiboli linki yako gera gotebi ne boli tinga boli baka maumwabo bagante family itere nkonguna kiyako gera ku kani tuteiti kwagacha koborogi bokaleteki iboichiro nakitete itari kelichibesa goro bulimo igoso bobo iburu nkwa chieto nga kiyonse nga kiyonse pe myaka 9 nanya gwika soba saiboine paka bona kwetera lito chieto meru ga mwabeire mbiasara kimwa gukora meru nga kibugima bwino mubabelenge meru ngaski ale gukora ovenspal of what ale gukora ayenki kwale kuyishugulikana garo kino order mumenye meru nando na bate biasara byeduka bike abana mubate babiri abaiseke oyole 9 years no yole 3 and a half wate banga
Iga Meru nko teba lenge nko italenge nga kinki aliko first attempt na kala to mutinyi 2021 ngo mutinyi 8 kera na muhoreti antebeti tibasanjira konya twa safe rende kakani watch kugoro bolemo tochoko daperon togoro bolemo kera na muboli agantebi gendo kiagera na nyuri ogerire era chibesiri twa seveti nenda na rusi na iberu ona ragingo gotengo gusumbwa kera na rafatari ngoreki inyuri yogo boneri na konye tweriri tangani agachaka bangaro chinjiringa mtebesa njiri kende na postiri to koraki to korigi ochokoreki ande tonyore angao bona kanya koboiko batina roche na bwate stress lakini kirenga kingo inform na inga baibuli bandaiti ya kushughulika nuyu talibona chaka ngara chagete bituko abaibuli bae oyingo bono isse gose oyinise yani ko reporting omwana oino ngorokire saini otere nkunywa ryogo omoibuli batenga tigana nera irinda abana ana baka balikire message nande no nyise na baka ndebiri ngena arorire omuisi yo ndikire message onte birero rosire no bugimango itale lakini monde ndere chuti na abana nande chuti tarangose ene ya temtintangani nande nakolete yakabire wiki yo yachite kukwera November na temeton Wednesday ngamura kana mulete agasoka akambura kana bakira abantu basabise mi bagantebi atigana nere twamuna raira na nyumba ora abana yenge Wednesday agatuma Thursday na Friday bona agacha nyumambi akagenda agasoka kanywete nari twasito komwene nyekita Wednesday ganki akonyweke ya CD yiri bado Wednesday nera bwate na manyorta ka ukuna kamura tukanyirite cho nanda nere ya chita gatike simirani akawe yenda kanga kire simya ante kora ndige simina tikira asara kiningo chande wala lyo mumuro yante tiduke ya sa tikete na chita ande ya mutikete tesimi akamasabe asidi akamutei ne egentongera kuchikubeka tamaite gusengo nyware gocha itukiribona akonyo ya acid ko kiria lenge ngaki mwabogete ngaki koria lenge twabogete bya konya biasara ibiduka biranire inse tokaigura hotel agacha hotel akanga terichingo agante itiganya korosia manda singo chale akagenda bana kalenda akaira na saa moja kaiwo mwana managa kumuraga gagoteyo moke tatuchire bakamubwati guchinyomba na bamubwati bakaira na bagande yogura araire Florence akugaragara ngachikwenda nganyora ngachikumbuli ngiyako litali goteba karangelia abantu tukamwire nyekitali lire bangeta kumoroki nalyo mumuroto rogoltine pikipiki ya tebeti yendongera ale pikipiki au chikonyora bakanyora ne acid ko byo kuchipetiri ikiabete nyekitali ngakimote nyekitali linga chiwakira mamu mwabesi mitatu mwababesike bamwaba inge mteja patimo muri mwabana ro kumubwati ole Nairobi olenge skuru ngamwakira andengo batebinda ekaramu mnyoki nyekitali ngamwira bana mwire teri kuru Friday yeli mambe bakacha kongakira simi sana kabatenye nyekitali ali nagendete kurwanira rukoroki kubati akotebera orosire n'ubugima tigako bagande isawa mbachiti kocha Friday yeli Saturday paka Sunday Friday ke Saturday kera na rweta magoro bagandebi nyigwete ngoro musana ngamtiura nyone kwerendeyo mamwa baga kisimi ngamteikwana ne agankani tatu mwabagande mongera agankani tindi kukwana na bantabu na simi mamu tatu mwabagande be karaudi mongere ngamwa tamwira ne tikende yonse akambuli ngikwara kokora na banu bwate na basini akanga kukwana nene bono buna narwete Meru nyekitali bantu mbali kulendi na babali maututi ngaruo ngachaka Saturday ono Sunday mambi ngatumu muiso ko gatokonyire gasi aende nyekitali agantebi kiro ukanigo otebi bungende njebieka kana ndana kanyekitali ngachikolikererie gitandalenge kanyora tayo
ngachikuria abanyagitari baganteikara tigang'ore mera kurusa abo gataiyonde tayo omusacha oyo mbogoreti bwa epikipiki agasoka batainchemu omurumu aba omonene gabateyera omurumu aba omonene bagatoikaransi bagatutaintu batemete kumurwanira batugasinyu bono okure ari nabo bagirite nga batebi mamwe bagasoka onda omunki ntamurendera tinyagitari kimbwata abana bakanyomba na mundu tayo bariko barenda kantei kanda nyomba ngatigo mwana yago kunyagitari onda tayo ngambuli nukere na bateti muntu no yama no yorengi Nairobi mware kumutomache karachi akoreki arora abana basamura nyagitari ono bakandei sengo bangara ti statine Sunday yakabaga chaguta Tuesday yani umumuro obusirire kwa bakiri ku Friday moko nyagitari mbali correspond yekire Jumamosi mbali correspond mu murumu wawo Nairobi abatanga ko batebinde usirire Jumapili yekira asirire nalibona mama wago wakira ko blame nki kwatire mu murumu nyagitari agaku atandebe tino ekende nare ko tema umwa bona yekire igo Sunday mbayo Monday mbachiti isena liago Jumaine ekira gocha kagacha nalia bulitio ngakikiaba akateba agacha bakanyomba gusakaenda gusinyagitari agacha bakanyomba oyo gwe pikipiki mubege tamochali akamanya kumuira kamoro kiasa mubege onalia tebete ngamo muro ino muburu olenge tigatimoke ointa to mwabo gwane tato mwabe kai iria bantu bameru bagotema bakore nini bakora umuchango akabatebi mbako mokonya tigera bango bangire nabantu basobo wiki eyu Thursday yakatoma negari gikaru gusi egatire kuyu mubiri tugacuka be kuibara ukakora 1 week nari twachite kumutindeka yo meru ga kirachite oiru nyagitari ororiro mubiri onyobekire biya umanyire wateya bantu bameru mbatete babe kumuchango akabakani akabateye imbako mukoyo onise ati tataiti bantu bakuliki besa 200 300 naende mbali correspond bone liga momo arresting kigeito mugaka ntwa mwereste agantebi kuruga iganonye bantu kwanza agateibuka abanyene bako pastor Meru onye mugocha gusia matanga mubasa goteba ni acid anywete motebe na accident yanyorete na kera tuika kali tutaranya guchisoba lisafu abutugitege birige town still naende bagatoe condition iko kuika ka mundu tayo muko gambanere muko boli gumotebe na accident tukenda renderio tukabera tugachaka tukabera wiki naende yo mubiro ko yu Thursday ugatinde ku Friday elibona bagote yote wenga na accident nkikiri birengere biyago by that time na boli tigomba maite kosi yayo konyu tiogeri accident ngoroga na renge ngomuntu akiri accident na ekra bakuika accident itarokaniti but kera rusitu kumocheria bamurambale bare kokore gare jau bagateyi sister ane ingaki Sam obusibu ayigora bungana manyinga koru kabateita maiti kera bachite yani paka bege takatibitisha na accident atimeti no muntu omocheria kanite gosenero manyano uchite kumwachia ramo bosigari moche Iona na abuna kulikiri mwako gabwati arama tali uri gwati nyagitari okusigora etwara oyi gwati nyagitari tabwati batibona akoroga na ngumuntu gwati accident kai manjo muligere na kitoko bwate inga ibintu mbiri bigakoreka na se binyoro sometimes umuntu kwa otiga mokae ibintu byamago change pi iwe condition bayirwe barure uroche Meru bachire bakayibara Nyamira baka mu pasta Meru watebire unga koguika to change birengere byago manyanga report yere sabu erenka accident omo swati oyo judi oyule bono otigaire maega uri muboraka otebire unga to pasa kukwana nondeka nabo igo uise kukwana no mondoka ekosi yo mugako gasirete na accident just imagine
bakuboi nga kiata umieti mono obatebia getu yarenge internal bleeding. Internal bleeding. Watete bantu basino. Abantu bangana batetirire nari gete bari kisimi kikambura basobo na kirite anti yane kano inguruka baba na musubati ondo mwa mama ne sister yane. Kabate wiki abere na Wednesday konye na batebi bakamburi ngo abateti sobe inkin sobe action kibairete isena chite gosengina ache kumubori ngikere bobe ngabate yondete yoste bandeti tigana no itu amona rene bitisho biaye. Kana na tetire ndabantu banga area sirete mbantu embateti sister yana agacha. Mama minota hiyo na iso. Mama tayo mama kwete 21. 2021 pole. Tatangara kwete. Yora toto fan. Pole. We. Wa ngana makong. Okay, bono mwikirenka. Matanga abeire. Ngakia matanga alingi. Matanga na bete bya murumu abafade ndromoke. Amegetia matanga yo akababia. Mpaka bana yarete litukono eri arusi tukomwacha Thursday. Twakolete nini? Omubere. Aho mundu tayo sabo turahari seti. Tubararite no mongino yamako buseito. Na inchebie kaigo n'umwana n'umubere nyumba abantu n'abamura babutete iskwego mundu tayo family musubati otabara sentio. Yani moiri omubere mwagachiteka mbanja lengo Nari babigite nyumba. Wono rito komolete tumubere kuru mosheri mwamwikiri nka nkano kokobutesi bantu mbayo Bantu mbali kubuta paka litukolili arusi tukumwache nali abantu bachite kubuta. Urusi likumocheri. Watukoga litukolili arusi mocheri. Bado ole n'abantu basi no bantu bekenyoro n'abantu bo muchimba yo. Mbale babutete isiko na family yabo bagatigara enyomba yabo rugoro. Ugatigara nyomba n'umubere. Gatigara nyomba n'umubere no mungina ngoroka baba koruse itisengenje baba munyene nerete yasirete. Ejirani. Bantu bamwe abatayo. Bantu bamwe abo mbalengo. Bana kiagera tabantu bainga bakaboli ngaki family yere ngaki bako gotiga igamba takutageti gosenaki. Ngikiri birengere byago ngaki yuga. Ikabu na boli tionya bangoro kirisahi mapema iga matanga ayo nyendiri yale kwera bantu bainga banje. Ngiraneka nonye baiboli mbayo. Nitukulia matanga ya beire. Ambia. What happened? Ambia na watu wakuleta matanga bia. Kaya twakora tukabera matuka tatu aburi safu tukaira na town. Mambia no eri Saturday bantu mbayo babutete. Konyara kwa rwiri cyombe. Mbaruete eri busarasini. Eri konye era taranduiririe matanga bete nali baruete eri busarasini. Kire mwa mweneri. Kiro muntu chire bade nyombe iga imegwatikire na ibikora iroro. Ne cousin yao. Ngaibagenda nkibatari kukwera no emotional support. Barabu bari kurari nyombe ndi na abaiseke na eti kamati cyane na bamura bamwe barabu bakaira ne akebiri gasi bamenyete. How long one mombere tenka ga yasinga njobona nyomba teye nyombe mwambe kire tunaga nyomba gake. How long mombere toro mukaira na wachi. Matuka tatu Saturday Sunday na Monday tukarua. Ngi abantu bakubona ga kenyorenga kie. Abantu sister yane nyatemete ukwana abantu bakamuteye sengenje mungine itari gocha matanga na kia abantu batari kubutera. Kai igo bantu bamari organize so bali. Wa kwaruro muiranire kebirige ngakibona buimaga wabeire kebiriga iga bari gonde igisikanduru gwachirio soke. Abasibati bariki nga bemenye tiskabu na bangi go baragusari umututu tetobere nyomba emiti enyisita obongo bwa botratrice arafto mayo chokomanyikyo ikyo gokora 6 months quarantine ngasikyo koraga ya 6 months ya tetobero nyomba abo no kwabuzi uko mbuke mbucha mache gesimansi beri abana chianga
ngoba omwana oyo omonene gochia esukuru igo mbere nyomba abu turi gosoka freedom teiyo bwate onde teiyo gocha nyomba naye turi gosoka agantei mathina agantei barabu nabo bamenyete igo muntu teiyo korwisikache nyomba na barabu bari korubenda ndi emitinyi iga bono gwakorete steyo ororo matuka yonsi igo nkikiabete nabete emitinyi korweri December January February ngamuteindite kwendaka na rabero rake agangani ante yo kubera agaiga na ntebete bakimitinyi standore gento gukoranga mutianti nere antebeti etete ngende mukorire gasi no ne skuru omwana asoma ante yo nyagatete go support omwana am support lakini bana barabumba bali gochiando nya nayo kugenda ekoraki genda ngamukani bindire ndembire twatikete meru ngaikira aronga twara stress ngabona kingo kora indu muchio yeme sengenyo saa zingine bare gosoka bansi kirigita gucha ekebuli echo bikuru isko ekaze ni ane limegache gatumuna abantu bangache kondra bakanyora siegete no ondete yo mushugulikerete gosamu igurira swache kondra bono ngakore nini ngamtei tiga akantei gento ndetokora tari kugochi ndetocho bangwira ne mebe bintu biri byatigarete endo byoni gosora naki ngayora biki goseno na kuru ase muiri onde bwensi uro ino mwako yogote mugako yogonte tabitagite obirete nka ate tobire smoiri onde bwensi agante gosoena ne gosebuna chianga chiaye bintu aigendo ena nabantu maragante gose ebinde byoro chianga chingia ne bikoro tochorete oni bono ngebori ne kioroni ngekinoni ebintu byomugakone nabana bamwabo baro agante ngebinde bana bamwabo mbakora kimba kubeka pigipigi abwate yarenge yeroni agante pigipigi yigendo oni barusti besi abo chinyene arafu ichi gotigara ochirete pigipigi indokole tiki ndonyeta giti sengenjo ndwanye bekirete na accident ense ko nabo yare koretu ne kwirende gusena kibaro gitenga lakini erache sengenjo twanye teberete na accident erache gukosa accident gobona mbuyonyoni orete chibesa obae bate tichianga chimugako go orete ndole chingi yangi chenga ngana bonkoni ose okonyo bantu bandi bonse ntikonya ari lakini tinchireta bakasoba kwani bange to mwako yogo so much nki kwa bwate tinki ko gera ba kumukorera igana yaba bameriga matanga nari nachite kumanya ingi bari go BF ribo nari maumwa abachi bakatuma kwanza umuise ko okumubwatiria gatatu agachaga ndebi ukijua Samu wako wetu ngamubuli aje eti Sam alikuja na mama so usi baba Sam wako akwa wetu oyongo kwa na yabo muisiko mwabo agatanga bono mugako yogo tarengo mwabo nikae nikijua Sam akwa wao mama yake alikuja nao huyo si baba yake ati so ukikaa hapa ujue venye unakaa na daddy nkiamine digo timetinga kiamine tineri tukolindo mongine na chitakanyora ngumwirira ontairi mutawuriria match ngamutawuriri father iniro mwereri ari guchugisibi mongine yagande tukolinde timbasa kokonywa gukubugureri mugako yo match guchibafu ngo igubuna kara gotebi oyo tarise Sam bono ngatigara agantige bono ngasokwe buria maswali go bamine tinga tarise Sam na barantu ale gusena kigusena bona mutake bono abunga sinyu yomo no ya gatwaro bobanga mwako inde kandi na barachi yagotake singinjo na maite nga murol tarenge moirio yobona ate kumubeka isiko kai bono kurabu na bonga banyumba stress bono finally ngateba kanchire nsoke ngende mirwana ngo chakosoka simu ngwari gukwana nero ukwana kubuli siminga iwake ruko meru nseino nge bantu baseino bakogotei kwanza eri andatingi guchikoligi seino ingoro mao mino tayo tato mino tayo ngo guchokora seino mbambura bami ono inchirende ngiraro nari kubaira neri nabo bari gukwana mangana nkira nari kubaira neri raisi no chite meru bono finally nachitaka ngita ndadi aganteiri nera gugwikana akuru
otebi sister nene wemete nakuru wakwa chibesinde ulinere gochi Meru andorore bintebi ngaiko epikipiki na yengi yero. This yero. is the first time bono rueto mochio. Nari bono ndueto. Ngaiko kera na igite Meru akanyagwa agantei aga instruct mu rafiki ya mugakone nare bamanyite nera agantei no kwenda oberere ushughulikire bintebi. Genda ngaberero ngarore ibinde ibinde ngaoni ibinde ngaena nabona ntebeti elinde kwanza tutarakura mungi na mathina kanga kiresi agandengi satinere twaligiri iso yakoreki yaburire rorango cyange chikwabugoriti gusona kwabwatira nitinga mbuli mama erumu yitere tofauti neye tofauti rumu yabo nanya gutacha rumu yabo kisa injengendo bona gantebi satinere bane bulitira ronyo kwabwatira nitinga mbuli gaki bulite kuruga ankas kwaru nge sati yise bulitira naye kwabwatira ndamtenji timbwatira ntisa sati agante icheki ngamteno ni chianga nabwate ne muirinse no bulya manya no inyomba stole sati takoleteki teyo ande bamto basakoira naga bireshati ngaeresa banyene nyomba wasina renge monyene nyomba mugako yo akamwakire simi akambuli bono binto kimo kweresa omwana oyonga nachietenesha neshati no monyene nyomba akamubuli tata esati yuno eno chiange chiabo golitibere ngayali kubeke shati enga yaya ngumungine sati yabuli tigarango chiango nyotikete sobo ke ombuko seno shati ywe ngabuli shati nginali kwirira ngorere tari tatole moyo nari guchukwe shati abeke gose muntu utaite sati mungine nanda kanga kirandi tu base gocha koira nonye tubwati shati eyo tebuna ngarumeru ngaikakanga eresa linda abantu bainga antinero ni yango nero ngabaeresa ngabate ubunere gaeresa no yotenete family bagande bono korokana mungino yebituke byangeire gukora mibita gutagetira riri ari gotanga okobera nyumba bakenga kya gutaka osoke nere agoteba kera nabatei bakamwakire simba kambulie sati okoteba umwana uyu achite nero karumeru ngacha sito direct ngabaeresera bakamwakira kumubuli mugako yagatanga atamaiti mangana itigara abuli omungina bono bagachikumwakira back tali kubwata simu bagachikumwakira akabwata nga intuntu tete mangana mange motei yakoreki achara mwana akonya kolera kubuli ngaingina ari umwana munene watigalite kurabungi kyabeta kurabunje ngate abantu bangatingo enda mainasi numwande mubuli na kisengenjo narra umungino sazingina goika soago ndeina tigete umwana yagakonya kitali ntayo ni mweresa nganya kitali ilitorikolenda mondo tali gwanja enkoro yage gakwanga bono gatenda enkoro yane kanga mtenji tingo koraki tindi koira nanga kanya abantu banga ona liba muteti toigura mangana imwateri pakeshati na mwana oya goteba tanya gutacha room yino ngakiale konyore sati ngana bura nyora anurandeti ino mungino yo gotera ono kere yikira abantu base tutete kwenda na barabu umugako uri agakesimi agande timbas konya abantu nari gete message nyinge cyo gotrete timbas konya abantu base ino gocha nabera abe mata kesi njetinabwate mangana mange ayinchwanya no mwana tete kobera inchu yo mwana gosenda tero mwana uyu mutiga abana nabana ayuye oirane sein bona lia abantu banga na barabu bamuteti abana ibakobera singi nonya isetayo onye go kuligera chi message sisimi yago ago denga mugo chaga tinde tikora abantu basi no gaye na bera abe mata kesi nabona na irished even brad bona bakamuteye ibitishe ibi ago intundo pitageti enia yino boronge nere litotebi bakaimuka bakateba abantu bainga tigatokoretere bashe iwatwete yatati nduto umwana ito nabana bae abagakana mtuteti akabakante besa abana nabane njunu mumuoire kini no mata what astay yara enda bana bwo ikabairani ndiya beto no kuruga burenda abantu bainga bakabanga tukenda nabantu kuruseito bane bakaenda bagato umwana uyu mukaenda by force mugatiga machika ali mwabekere tunga mada ke 5 bere mukaamua kuruseino mugende nabantu bane neri bado mugako yagakirwa gatebe gumambi ngocha bale gocha gabu na abantu ngocha bali na bacha kuyo umwana uyu akabatenje ndete bantu bange gocha bwana ere tigacho yabana ntimbwati mangana
lakini njenga bakani tingo ende nje bieka tukaenda na bara. Mwaikire kebirigo mwachiro mochi reception ngakiare mongi no itwa atuikaribishe tena bwate duka iskabu tukaikaranso aba bandire inga bali batumete bakamutende gendo twachira no mwana uyora ne bintu bya Judy nga okateba bana stay baguchi sijui na bagenda bondari akangya kurira nga bana simuraende no tugukunaini ana mongena muga kuitarengo akatusokeria bintu bieka gocha chianga akatusokeria gocha mutu abuchianga chioka no mwana igo tukacha omwana era natete kurusobo agende gose bono nchirendete iyo mwana era tata pingete na banje tagacha lioka ayebirenge bya gumbia renge nga nonyare komenya nkeri gose nare konyara pisengenjo osiekereire tuli gosoka umwana uyo ende skuru imukanda umwana no moki umukanda no mwana mokiduka na atigara inje bieka na simi tulipo wanchirwa simi no kwana iga no ngeu kwana ni simi okomonyoro uyo kuboli simi kiyo kugamba ingokugamba nere ono mwaye iru mwana ngayibono gochi ngayiga kuira nanse no bayiboli mbayo ngayibono gwachira nabona achite bakaka yanti yane karambeka mwaye karabera ngacha brother yana rulengo bati arwali to yulengeka weza te yale kunyara ntiagande tigora bera mwana matuko make araforo serie nyumba umaye koira na gujimino karo singa chego se brother yago yamete bono baka chichirani baka ngonya konye bintu bikindagira nini ngachakubu imwego ngasokora chikonda omuro yo mino bona era no ari yo ya era nasira 2023 era gajagasira webono mwamete na era inka ugatigara ibieka ndagatigera na numwana nende konda ngakibono bugimo bwa beire nkasi kyokora paka boni ngaki kwa bere go live chai itonera inkengotora nakorera nechikonda tonyore ndagira kwanya wiko ibolinga nya timu yako galenge moyo kangaye gata takanyorete ngakina ndina temete kumukwana sana ngamteino ma situation yende seno bunere tigatore merario bugimanya sate gore chinjara tonyore besa na gukugura bure muno eniga wancho muligeria situation nere yo ya amuswat Judy na kwiguna na kweresa tibinyoro no biri kamangana sometimes yo chukwa imagine gusi we imagine ngagusi inkie kiabeire each day na story na chitokora nyakerenga Judy ole katitere woni go mwana oyiga monene nirengare grade 5 oyo mokerende bona soete ngakiba mukuragira igo ni chikonde chigokora bono mwate mukuragira konda ni chai muntu ratage gukonya atagote yangana baguchencho bugima bwa gusaka igoro no biashara kiura kole biashara bune binare gukora meru byeduka na bongonyara kende kelio mundara nyare gongonya ndabongo appreciate kapto ingani ngakimundara chake oko aigata yanga bono kapto ingise oko na bego chaka kole biashara at least your peak no 10,000 igo mundaise oko 10,000 rero nabo oko peak your business yo chake kurugago ancho muligere no igo tumna bateba ndwansi oranyare go support Judy essentially yamo sikomo 10,000 na bago chake biashara unate buriga none byeduka bwoko ni bintu iga at least yakonya bana bae ndara atakogote nga bono Judy ninte tenkurusiga iga nkuira sigete omenyororo at least onyore peace of mind ororo nko igore na kendi gyonsi yokororo gosenki nuru nke kyura te muligere kuligere tsinse chiga cia bono iga karto chokora kendi gyonsi kiriora atakegote abantu mbale siko bwato moyo bugwanja abantu mbara bagusiba kuligere channel to babwato moyo bugochenchi bugima bwago asenchira ya mosi nkyura te yumuntu kuligere tsinse chiga na enaliba kwa osabo bakonye bonde bwensi bulioraga ni umuntu akonye asenchire ndonse nando igoke eli umuntu akonye bugima bwago tengo sabo yoranyare kongonya na nendagira pesa ngo takire biashara gusonde bwensi bwatega sina kore ndabongo appreciate ndonye gotego totumeka toche bakasenke iga konya Judy essentially ya mose yende naboko ngakire simi gotere nambe yitere ss screen yorogaiga
You can call me anytime orionte inga nchira kitura kwanye Judy elianyale guchinchio bwa mabwae wante bingu mwana yo moke boni ga go bolinga itatu mwabali kontandre tukibe akukumboli osonde imwa kresimu gose muira statu mwabali mancho muligere. You can understand the situation nima itenga no ligere the situation ire gaiga. Judy is very young no lengereti ngakia manando nyum le bongo lengereri lakini kerengo inyore situation ne terete birengereri bibi koro timbwatikende komenda gwitira gaiga aina arale sekenyoreki yakiali omweli yotoka ime ya Kiambu ward yali bali chache constituency ime ya Kisii county oisigo ikagaiga umuntu ratake gotanga Judy tigante menke bakaga minos muna tukara stesco iga acha korole gusacha gokonyera bieka personally ngaki direction ngaki okomwa oyo kurubosongo oso yo kuruna wenkeroka iyo kurubosonga wika Kiambu stage aboliri omweri kanisa esere kori omweri kanisa bocha ingangange so ndiko nya koirengera ri mutu wanime abana abakibara kine baba banene batake koirana sobo no anche bairana sobo no mwana manne timeti kerabe atigale to bamu treat tipo bendire baigete no nerare konsumbwa kamtengu koira ninde seino ande itago chiopi ngambuli ngibara ko bagande itingo vera sota iyo mwanjo muligere timbwa tikende ngomenda na rare kurugaiga nabo kuri Judy gose nabo gotwakera eltorenchera kitura chenche bwa bwa Judy at least ya chenchi life ya ego senchera mo sende 10,000 by the way I know you can atete capital ya 10,000 ya chake biashara bindi byonse and you can do even more ni maitaba kusimuliska mukuligire imegano yito you can change someone's story nabo mo musomelia abana nabake mwate monena ali grade 5 oyo ndembona ajoineti you can mokonya na mangana endagera elitorenchera ki tura change obugima bwebinyoro and that is what we do always na tawatanga bagusi ene ryo grimo gusi tobaletere imegano mneiga to change monto yomo. When we change one, we change the world. Tiganti gerega gupaka the next story nchinkro ko brand mark night na boko ndige go ikiragaiga and by the abantu bita baya garto akore megano mneiga na boko to dengu muganora asigete na boko twakera to advice eltorenchera kitura nyale gokonya na senchira emo seyende yatomera na somugano ndo wote